Boya malu ci kal ngudiang né. Orang makan. Oh, ini upaman ada. Duh. Swastiastu, Kak. Nggih, patut, Kak, niki patut. Nggih. Pak Dé patut ya. Bin Kak ngibing. Aduh, luar biasa, tumbén nepuk Kak Dinar ngibing, wéh. Apalagi ngambul cucu, Kak. Bin ragina si bejek nyan. Suksma, Banjarwani asal bewalek pidan jeg gapura baru. Wéh. Hah? Ini saru nyen dini pasang nyen dini bu lo pasang pas nyen ngelodang besik kadéna peresmian BRI nyen. Gumi Banjarwani hiburan gén 14 hari. 14 hari kanti kiskisan bonang karpetnya. Ngandéng tepuk kainé, Gung. Nah, bin sing perlu jangin karpet, pementasan luar biasa bisa jadi Calonarang. Oh, dini kan nyidang hiburan nyejer. Sanja Ida Betara napak pertiwi. Puan mabarung. Nyeluk kontong emas, mani cedil. Wah, hébat. Ping telun meresik. Bagian patut, Kak? Yén nyiup kuah tuh bin kuda neket basa dini. Cang berpikir yén ia bang ajak ke Kak Kaung di kéné tuh di Blumbang tuh nyiup komoh mabaris ini. Aduh, luar biasa, suksma semeton titiang sareng sami ring Banjarwani puniki, suksma. Hari niki Celek Kontong Mas niki uling 3 bulan, Bu. Jero Gedé Kapuk ngubungin. Pokoknya kayak modern sareng gong ibu harus ngayah, Gung. Nah, cenik gaya itu. Ini mara dini ke Sulawesi ngayah kan nih. Jalan Sulawesi maksudnya. Mara di Banjarwani gumi gelah tuh jak sing ada pipis cenik gaya. Tuh pikir, bayah kan? Yén tuh pikir sing maya-maya jak pokoknya jak jani ngayah. Kuda jada tunas kuangan telepon. Gumi sugih. Warung kudu tuh warung nih. Sesari kan kudu nyumbangan kén malingé, Bu. Yén monto téh jamres kumis. Maling bani sing liwat main. Tekedan padet. Tapi yang ngomongang Banjarwani mula jek. Pang sing nyén iraga nak mula wanén-wanén gumi dini. Hiburan wanén, berkesenian wanén, adan Banjar wani, wani bukan punya wani, tapi wani adalah arti dari berani. Mula keberanian dituntut untuk iraga tetep ngajegang taksu seni lan budaya. Apa bin ngelah nyama uling di Sweden tuh? Uling luar negeri, Sweden, Amerika Serikat tuh. Paman Suarin arah selidan. Tuh, gara-gara Ida Betara Ratu Niang tuh kan napak pertiwi, mundur berangkat. Mundur berangkat bener 3 bulan berangkat. Mangkin hari diki. Nah, saru to. Andra sing ngidang berangkat ngajak bu. Adi kéné sing berangkat, oh, parah, ajak nyamo né, selidan. Tuh, tokoh seni yang besar di luar negeri mengharumkan nama Bali, Indonesia, Tabanan, bahkan Kerambitan, Banjarwani, nyén sing nawang. Wih, tokoh-tokoh seni ini. Tokoh komedian Bali, Kolok. Kak Onyot kalah to. Asal betul teka nyén sing ngidang, coba yén to kerauhan. Aget di nyanyané sing to kerauhan to. Ané menerjemahkan ké, wah. To hebat-hebat dini raga di Banjarwani, makané raga bersyukur hidup di gumi seni, bersyukur hidup di Kerambitan. Né pang sing makelo ngoto angin kauh né, satuané lantang né. Désa Liku ké 1,5 jam to, kondén satua bin 1,5 jam to. Mangkin tiang nunas kanggiang magadang niki nggih. Niki titiang mondrés sampai jam 2.30. Satua lantang to, ngaba satua seken niki. Nah, tuang kénten pengaspalan jalan niki, satua seken niki. Ini ngono, bel, ada, Bang? Hah? Gamel kamu? Bojek bungut kayak babalih, Ibu. Yang bojek kita terus bungut ibunya. Dan betul kita, Pak. Pak Dé mula paling patut sedikit. Ada ngalahang. Dada bang, dada bang, dada bang. Pang saja, saja semangat. Kéné pemuda tiap peteng ngaé dekorasi ulat-ulatan to. Wayah né, wayah, wayah, wayah. Kempli apa kemana itu, Kempli? Memang lo kempli hidup nih. Kan patut kempli niki. Oh, pang kéto, pang kéto, masuk déwék, masuk déwék. Liwat karpet. Oh, pang kéto, pang kéto, pang kéto. Larang misalnya. Aduh. Masih becak. Maju biang sayu. Milu-milu gini, Bo. Inggih. Orang maju biang sayu. Iya dah. Kurenan ajin sayu. Bungut ci. Kudang tiban kadén sing ngigel dini. Uling kapuk berag kanti mokoh. Pidan ya taén berag, cang coba pikir tuh. Uling ia magamel ké pidan jani dadi bondrés kéto sukses seorang kapuk pang tawang ci. Aduh kuang. Apa? Nganten sing mani. Ih, kenapa ia sing nganten? Karena uling jani ia nu ngalih pintil ia. Yén ia ngenceh tuh nu ngalih dicén ia kan. Duh, cén ngenceh di WC ia nyén. Ada gitu? Batisnya bahkan cén. Maksudnya enggak? Lampu 200 watt, ndihné cuman seprapat watt. Bisa kepetengan sih di kamar mandi. Negak! Kenapa kamu? Pas majalan di depan speaker, ci nengké, coba pikir. Tuh, dengké cengkak ini kesiap. Dan, padahal kénten. Ini. Iya. Ini Raja Pati Daksa. Hebat. Ngomong gumi dini mula luar biasa. Oi. Nyén sing nawang dini banjar, di Banjar Kukuh. Banjar Wani, Ru. Yi, ditu orang itu Banjar Kukuh. Begitu. Banjar Kukuh maing wani. Angkala adan banjar ba wani. Nyén sing nawang wani itu adalah sejenis poh. Punyan wani. Bener kan wani? Nah, wani itu wanén-wanén pasukan-pasukan puri pidan ini. Iya, mula pasukan puri makanya bukti bedogol nu dini tu. Eh, joh manci jenang cilin apa jelek, mokoh nganten sing. Pergi. Duh bangun tul kan. Sing ngenduk-ngenduk ke ditu, Bu. Duh bangun tul kan yo. Nggih. Nasné bubul bojog, Bu. Nu truna koplar. Sing nggih. Kayang né nganten, kayang nganten sesangi tekontong mas, Bu. Aci ke sesangi. Sing kundangan maksudné. Oh. Oh. Dong ngigel. Dong ngigel. Beng ngigel aget ci idup yo. Iya. Lén pengantin, man kurenan, beng raga ngigel. Sing. Beng sing bayah. Repot. Sing kemu kan pokokné kayang yang nganten, eh. Hah? Mau tongosin dia do bang kamar. Nah, bang cepok nelong, benan ngaben kayang do cang lo. Sing langsung pun acara di Bagong Dibah. Kemudian. Ju kremasi. Yén né kremasi iki bisa sing ndang mencelep. Dicu ci ngalih song moné gedé né. Né jadi peti kadéna gajah né. Tapi luar biasa. Dini gumi luar biasa. Makanya di gumi wani né bicara munyin Cimarau 4 hari ngidang nyejar ngaé pertunjukan. Apa ngranang? Apa? Bakti krama, bakti panyah kén sesuunan luar biasa. Ini gedé, Ji. Ungut cuman tepuk tangan, demen apa karena 4 hari ngidang ngaé balé-baléan. Apa karena? Ya, karena memang 4 hari ada acara tuh. Sing. Itu cuma Ji bangun didi, modal aja 3 hari, sehingga dia ada telepon mas. Nu ngupah sing ngidang. Makala dini biar sing ngidang ngupah menyamo na dua tuh anjing. Oh, ingetang, Bu, di sing mau bayar tuh, Bu. Duh, cak bayar pinjam. Lo nanti dia naik. Yang bayar ci kurenan yang ngeremek ke cuma. Ngerti dah ci sing lakuran dia. Benar beci lakuran mana ci ngerti. Ih, Pak, ijo mati-mang, Pak. Tiga bang, eh, Pak. Pak, balé banjar itu nih. Mati-mang man talo dua bang, eh. Liwat iki, Pak, ada pesta meceki. Kadén cang ngudiang. Kadén cang nak mebat. Penggalian dana tuh. Oh, gitu? Oh, kéné jaman jani, Ci. Oke. Né muani ngembu né lu mau balik. Nak pejaman. Nak gumi jani mau bating. Kadén ci nu cara bidan né lu, lu ngembu sing. Jani né muani ngembu ngaba gebokan né lu ngaba api. Hai, guys. Saya sudah di pura, guys. Gitu. Nak mula jaman nih. Ajan kurenan cang itu, ajak ke pura, ajak ke pura, selfie nih 30 menit, mebakti cuma 2 menit, ngorang kenyel. Yi, makanya jalan jani, tuh udah mending kurenan ci nyak muspo. Cang kurenan cangé tawang, Yi. Ya nak sing dadi, ya mén. Yén mén cuma aja dadi sing ke pura. Yén ini biasa. Masa dadi? Mén gedé, mén putru biasa ke pura. Ini mau cicing cuy. Maksud jemen. Oh, dapat. Sing dapat. Ngebiur dong. Oh, kebus. Sing. Ini songnya itu meluah itu loh. Oh, gitu. Apa namanya? Dapat, dapat. Tanggal merah, tanggal merah. Hah? Ah, tanggal merah. Tuh, bu, gini, Bio. Oh, Papa, Mama ndak boleh ke pura, tapi mau berhias ya. Mau dia mau payas bos yang dari ke pura. Nah, paman selfie kan, mau payas bejegég kan di pura, di muka pura gini, apa di jadi benar mau foto ya. Cekrit. Akhirnya dapat muspo, padahal sing dadi ke pura. Paman selfie kan. Cuma cang ada sing bah ke pura. Ini sing nih. Nak mau benahan pura nu. Ada bayun ci ngorta, bocor. Sing ada bayun kayak ngorta, ngudu dini kayak ngena. Sing ya kita belajar baca dini tiru, nah dini gumi dini tiru doang ci. Luar biasa pura dipertahankan. Kita udah mempertahankan bangun doang ci. Maksudnya ada pura sing dipertahankan? Iya ada pura ci. Cara pura ci di Tangun Didi itu. Misi pura. Apa kena ibu ngomong saing? Kayak kene saing. Saing apa? Imbal. Aduh, saing nih. Oh, harus kita ngomong. Aduh, saing nih. Iya, nggak. Ware rungu. Ware rungu. Ware rungu. Dari ne wa malu mau ada jukut dung. Apa jukut dung? Mara belindung. Belindung. Tahu ke jelas sih? Belindung ke jang baji sini. Nasi kuning belindung mesti taluh tebih. Tuh, tak nak taluh daksina, ne anggon minjem penyuklo tuh goreng. Tuh. Mau minjem daksina aja sih, mau misi taluh nak mau beli goreng. Tapi hebat, salut yang kramo dini luar biasa. Ne warung ne sing dadi tutup awak peteng ne kan, oh. Ja pang harus medagang ya kakak. Mebalih pang man, medagang pang man. Kak, tutup. Dah, dah, tutup aja, tutup aja. Eh, tawangnya nih. Nih ada nih Kak alis tebel. Alis ragane tebel. Mantap, Kak. Tapi ada lagi, Pak. Hah? Engen? Engen? Dengkak. Engen orang, Kak? Hah? Oh, hah? Aul. Ini dong. Apa orang? Ini mek ngoto di dianya. Meragane gitu, gitu. Eh, jek ci jeko, ane soleh-soleh ya jeko, nak cenik kuwi dengki itu. Iya, nak cenik mendengki, nak cenik dengki, dadi sini gak dengki gitu aja nak cenik. Iya, nak cenik jadi nak kewah ngono nak wangi, oh nek kene tinggal ji, renguang kene ji banji. Neng dong, neng dong. Ai, jak dua ke WC dah. Sila cenik ke tuang ji. Panak cang apa mulai nggak tunangan, kemarin SMP lah tunangan. Ih, Yan Mus. Jen Yan Mus. Panyi kuning tuh. Berak kan ini. Karena tukang suling harus berak. Makal nih, jadi nak kewang orin nggak. Aja. Ada jinu zaman pidan, yang zaman pidan dingeh dengke menanang ke banyak ini. Madakon penglingsir mu, pidan rama nih kan, gitu kan, bawa kena. Itu bapak, emangnya, itu zaman pidan. Mau dengar ini mau panak aja, dia mata nih jangan nih. Bos sakit kolong nih, pulas nak bawa nih, gitu ini. Kalau kewang orin nang ini, kalau dengke nang ini nak pulas kewang orin. Masa? Ngecel HP ke kayak nih. Oh gitu. Aduh, sampai jam 11 ngecel HP orin yang, deh, pulas deh, jam 11 deh. Bapak ini nyenye sekali. Yeh, jam 11 sih mani masuk. Au, sing nyak. Kadang bahasanya nyemak sama sambat. Pulas, kadang kene dia. Tadi sih gitu. Tadi gitu. Panak cang kedua, dan tesnya nengki kan. Main ke jaran ji. Dugone panak cang menek tembok tuh. Hah? Incil-incil, buat, sing. Incil kan? Coba aja panak kita menek tembok, ican halus. Jadi menek tembok itu misalnya kan orang duun. Deh, duun, gitu aja. Masih nya duun? Jadi gitu apa ya? Deh, duun ulung yan, gitu. Halus ngomong. Masih nya duun? Bin pakai deh, ulun, ulung nanti. Sing masih nya duun? Samping kuping nih ngomong. Deh, bangsat. Gelut bocah bapak. Oh, liannya ya. Gelut cang duun ya, kadang cang langsung kal duun. Orang maaf. Sing. Engken. Samping kuping cang milu. Coba maaf, Pak. Juga bangsat. Makanya ngoren pulas sing idang. Beda dengké ya. Méngkén. Ngorin pang bisa. Mén cara ngorin pules sing ya. Pules sing gitu. Méngkén carané. Melajah gitu pules, Bang. Melajah. Oh, coba jorin deh, pules sebelum ngantuk, Pak. Coba aja deh, melajah. Iya, Pak. Pules, Bang. Ci ngorin harus bisa. Maka dini jadi kéweh nak makan ini melénan. Sanget tuh. Hip makan ini yén pidan nini maan papahan nasi, dija jadi nini maan papahan nasi. Aduh. Sing ada akrab dengan orang tua. Yén zaman pidan akrab aja nak dua, kada puas nak dua, daro. Oh, dong anak-anak boh. Ya. Nah, bener tuh. Inggih. Kurang cang jeg galak aja jani no. Ih, puas ijin. Minjep kakecuin nasi pules nih. Kadang yo ngerok kan. Kakecuin ya. Kadang kan jet beli-beli. Sing belut ban beli ngoyo. Ya, liu, liu nih ngajangin, oko ngajangin dong. Nah, ngajangin dong. Wih. Ini onyang. Ini kok. Nah, kereng kan, kan? Wah, tiap hari, gitu. Yo, nah, kéné akéh dong nonton, ané Bu Arif, sirep. Mau mengkini cokor, mengkini cokor. Alon-alon niku mengkini cokor. Kéngkén Bu ngembu niki. Sing Bu bisa ngembu, mai tiang ngembu, Bu. Melang sirep, sirep niku, Bu. Nggih. Nepi tulung dia, tulung. Sampun polih giliran. Takonin, sirep, sirep. Takonin, takonin, takonin. Sampun polih giliran gitu. Iya, iya, iya. Makasih ya. Sing makasih. Nggih, yén sing polih genah nyén di Bakung Karung di Péngkol wénten. Nggih. Di Blumbang beden gardu wénten. Nggih. Di dalam. Wéh, aduh, saing, ah. Aduh, akéh nulung, Ang. Halia kamu. Ilang aja nih kok pesu kucit. Cit. Ya udah pesu, Cit. Hah? Ini udah pesu, Cit. Ibu tasan. Egen. Mau dompet aja sengap ya uyut di tengah kan. Masalahnya apa? Sing, sing, sing nawang masalahnya sebenarnya. Kita ibu dah, wéh, dompet aja sengap ya uyut di tengah kata ya. Mana kita kan? Oh, macelap, Cang. Adi nengil ci dia. Sing adi ci macelap ya, kira dong. Tapi ibu udah mau orang, dompet aja sengap, uyut di tengah kata. Bener jadi ibu ci macelap ci kok ngudiang. Toleh ci. Ngudiang cang toleh ci gedé ci ke lah matau cang lah matau. Matau bang cang cing lah matau. Lah. Tepuk ci cang. Tepuk. Berarti ci sangnya buta. Cang mula sing buta ya. Bener. Ngudiang cang orang ci buta. Cang tepuk. Yang kan orang ci ya. Ye, ci ngudiang cang nak toleh ci cang lah matau ngudiang cang toleh ci. Ngelah matau. Ngelah. Tepuk ci cang. Tepuk. Berarti ci sangnya buta. Cang nepuk masih ci. Man. Sing men. Nepuk cang ci. Nepuk ci cang. Nepuk. Mun boya gitu. Sing masih buta. Sing makanya cang metakon ci nak ci kéngkén nih. Ya, adi takon ci cang nengkel aja. Ngeji ngudiang pesu. Apa? Wih, iki mulai balik ci cang ngorto. Adi. Apa ci nih? Engké pesu ci. Ya, busan tuh. Busan engké. Ada ingat ci busan tuh apa ya? Aduh, santai saing. Santai saing, santai saing. Nih, ibu dong, kéngkén apa nih ibu dong ngomong? Ibu kan. Kéngkén, kéngkén. Ibu kan kayak gini. Benar? Ih, kéngkén ibu tuh sana, eh. Eh, ibu kan. Eh, ibu kan yang kalau ada datang. Hah? Icik, icik, icik. Mana gede, kéngkén? Gelap. Hah? Nah, biar boy jangan sing. Hah? Cik, icik, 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 gelap. Mana gede? Su, cang. Itu masalahnya apa? Nah, ibu eh masalah. Jak dua tuh sebenarnya masalah. Ada kéngkén, yo. Masalah ibu jak dua tuh. Kéngkén beliwat sama nakon. Ci nguras busan di tengah. Sing ci nang takon, eh. Wah, yén kéné kaé bingung nih. Santai, saing, saing. Santai. Ini gua saing, ini lebih lengah. Nggih, Bu, nggih. Udah, ampun. Ampun. Masalahnya aman. Oh, boleh, Cang. Nggih, nggih. Ampun, ampun. Ah, sesangat, sesangat, nggih, nggih. Silakan pulang. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih. Ibu, eh? Sing cang ordo di dia, Mas. Liu kelas kéné-kéné. Ini ci lengah, ci wajan, ci pragat uyut kan, nggih. Sing ada sing Wih, nak mayadnya ngaturan bojo ling Ida Betara. Ijo. Di pura, ada di jalan. Pura apa nih? Iya, Pura Betara nih. Sok nawang nih, jelema lebihan kebet, ha? Nawang, eh. Weh, ada. Ini. Ada, ada. Ini. Pemain Scooby-Doo nengok. Tawang ci apa né? Né banjar adané Banjar Wani. Banjar Wani. Né Pesengan pura, é. Pura. Apa? Sarén Gong. Né, Sarén Gong. Ci betan wani. Apa sih caranya, kan? Ci orang mara. Apa orang, Jang? Betan wani. Oh, ci orang, Jang. Jang orang. Iya, lu melengah. Eh, pelih duasa odal cini sing. Adi ja sakit nasang ninggal cini nya. Ah, sakit nas, ci ulian ci masuk angin tuh. Dija nak sakit nas ulian masuk angin, Yan. Mengkén? Yén masuk angin tuh meriang gitu dampaknya tuh. Apa obatné? Yén masuk angin tuh, tolak angin tadi. Sing. Apa? Kauh laku. Adi kauh? Pas yang masuk angin. Kauh laku. Eh, bocok ireng jua. Sing masuk. Santai, saing, santai. Sing masuk kangin. Masuk angin. Ngerti, Ci? Nah, kéngkén ada dagang nasi menangin ya masuk kan gitu. Mungkin dia jangan-jangan wortel milu. Menangin ditu. Sing berarti menangin, ke men dajo ada aneh tuh. Tuh, menangin, jelema lengah, Ci. Aja senawang angin kauh dini. Eh, Scooby? Awak ya, men. Kemoko dia menangin. Masa itu, itu men. Saya ulang cik angin. Eh, aneh kangin. Do kajone kauh nama dan kelon. Sing tinggal ci liman jan ditu menangin. Sing, yang kebo sing berarti. Jauh. Kajo kangin ada, ada dah. Ye, misi kangin apa sing? Sing, sing men. Mungkinnya orang kajo. Kajo. Kangin. Kangin. Miyen kebo. Kangin. Bucu. Bucu. Kang Ujang, ibu ke Pekandelan. Nah, jangan beli. Nah, gitu. Mengakui kesalahan adalah orang yang berjiwa besar. Makanya janganlah sering bikin kesalahan. Mari kita bikin masalah. Ci, gua ngerti ya munyin. Mungkin ci lebihan ngamah lindung nih. Bukan masalah lindung. Ingat. Nasib bejak bos lalah. Nak mula sengaja bangane tabione liu. Pak bedik kancing aman. Apa bedik amat? Lah soleh kowe. Wah, ngidih. Nunas ana liwat, liwat. As. Sida ngene ke tadi ngigel. Khusus pertunjukan malam hari ini di karpet nih, gitu. Dicuci ngalih karpet sakti kene. Engken. Ini adane karpet macan. Macan engken. Sang Maung. Ci kowe tiang, ci. Ini nak pidan nak full karpetnya jani berpotong-potong. Ada bisa gitu. Ini pidan nak bek jalannya mah karpet. Oh, masa? Berarti bisa bener gini? Berarti sebenarnya saya ada jalan karpetnya di dia. Pidan karpet ini. Ini karpet, saya mesti jalan. Sing. Wih, kayaknya jangan karpet, saya ada jalan. Adi sakit, Mas. I Bawo di Baturiti jak bergaul no. Iya, iya, dong. I Bawo dan ini ukun mati buung tuh. Ih, tawang dia. Oh, bawa ke setra kone tolak jak Ida Betara. Oh, gitu. Ini bang, masalah di besuargan mati jen. Nyo, nyo, jak masalah di tu. Pada situ. Bin hidup. Bin hidup ya. Bin. Ci nawang bawa. Nawang. Oh ya, ci nawang, ci yang menimbal dah, ya, kan? Ratu Betara dados nawang. Keliwat. Ati titiang. Aduh, timpal cang gitu. Enggak. Oi, oi, langsung teleponang beli pasak dah, Jang. Nang dia? Magenep liang. Apa? Wadah tumpang salu. Oh. Makasih, Kak. Ci sing setia kawan, ya, Cang. Ayo, kita. Cang ya sokir nak bos sepakat. Sokir bapan pemati, cang pemati. Ci kan kone bapak ci mati. Setia kawan. Eh, lemo bangsat. Jadi, patut ni ci nak mereramokan anak, Cang. Mereramokan. Bungut. Coba sana tuh. Kapan ci mati? Bawa bersih, nak mau melinggih, orang pergi. Pancang bawa melinggih masih nunggu. Mana? Pan dompet kone. Ini nanang, Cang, linggih yang bapak ci jak dua. Men jadi hitung linggen. Sing tu bagaimana kan cara bapak, ingat orang lah. Eh, lemo bangsat ni. Sing rencana, sama takon ni kan rencana ya kalau makelo hidup. Sing, Bang, makelo. Bang, makelo hidup. Eh, reraman cang kenapa? Reraman cang makelo hidup. doang ci kadén cang sayang ja rerama. Ah, bobok. Bisa cang ajiang rerama. Bobok. Adi bobok dah ci. Makelo idup kadén mat. Oh, makelo orang idup kadén. Ulian sayang. Kadén ulo. Adi kéto. Kadén sing mati-mati. Coba yén mau ya mati. Aja sing sayang ja rerama. Mesti sayang ja rerama sing. Sayang. Iki aja rerama aja. Ah, sayang rerama, kata dia. Yo, ini nyampat, Nanang. Nyampat, jelema lengah. Orang ngepel, Nanang. Orang cuma Iki, iki, orang cuma Nanang, iki. Sing bang cang magaé di Kemulan, jang cang. Sing mula anak Dracula, ci. Apa Dracula? Apa? Suraka. Apa adané? Durhaka. Durhaka. Mana? Terus sangat. Ci ngigel, eh? Nah, cang mau ngigel, Bu. Ci mau ngigel, ci pesu ngebles. Nah, nah. Aduh, nak pesu mekelancar, ci lemah lengah, gini. Pesu ngebles. Lemah lengah. Apa gamah, ci, nah? Nasi pejak bisa dalu, aja, belindung kan, Bang, aja. Ari Murti. Ari Murti adanya. Ari Marantika. Ari Marantika. Ari Murti. Eh, jelas. Suud ci madan Ari Marantika. Eh, ganti ada di Ari Mararangeng, ada aja. Ari Mararongeng. Ari Marantika. Nah, nah, nah. Ci kal ngigel apa ci kal megamel? Iya, cang terus kandung nak pinunas semeton, paman ngatur raya. Ngomong gitu ngatur raya, megamel nah, cuma. Megamel lah, beda bagaimana, udah sangat dikit dong. Wih, kayak orang megamel nih, ibu, nyak megamel ya, kayak lain. Iya, sekarang ya. Ari Mararangeng aja. Nah. Kemudian sing nyebut Ari Mararangeng nih. Makanya Ari Iya sih Ari Mararangeng. Iya, iya. Ari-ari. Yang penting semangat dan tambah besar lagi. Saya setuju. Nah, apa ya kita? Boborin. Ci mau beli aja BH, cin BH nyonyon cin. Oke, doang, Bu. Halo, Bu Boyo, beli sing jalan aman sarung kan dia. Kemudian cuma beli aman sarung, Ben. Pengalu, sing perlu gitu. Nyam sot pentas nih karpetnya ngulung. Tapi itu bali wat kang nang kau di disto. Tadi kata tadi? Tampah aja kak daunnya nak jam 5 kak nampah. Nampah apa? Komoh lo jalan tuh. Komoh apa tampah? Celeng. Yo, kenyat tidak kau. Ada nang nampah. Ibu makelo-makelo ceri rumyuk. Rumyuk tuh nying. Lo tukang pijat sini gini. Liu, liu jadi tabana ada. Samangkana kiyata pamurwan kanang carita. Aduh, sakit bangkiange. Melengah, Ji. Hei, ngigel. Rumyuk. Aduh, ada, ada. Ada jelema dong. Ya kan Ari Marantika, ada rumyuk jelema melengah. Ya, Bu. Jero dasaran rumyuk. Nah, nah, nah. Kang wut tuh yen tuh wut kemoci langsung lih bin. Cipit. Kan nak ya anak badan, anak badan profesi kuliah menang era kan patut bersyukur apa yang sudah dilakukan kepada kita semua. Makanya kita sebagai masyarakat akan patut bersyukur apa yang dilakukannya. Apa kena ci ngomong? Masalah bungut ci mau udang badeng kan tau? Benar. Benar apa? Itu kan merupakan profesinya. Benar, geng, geng. Kita harus bisa mensyukuri karena mereka itu sudah berbuat kepada kita semua, makanya kita harus bersyukur. Benar apa? Kau benar sih, kenapa? Benyah bin benci. Demen ci metakon. Boleh bedik-bedikin metakon. Ih, dok ya dok. Ada bedik-bedik ci metakon apa setawa ci? Lianan metakon, yang semua liu metakon. Iya, ada. Dia nak mekesiap. Ci demen nge masalah. Nah, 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 nah. Kak, Kak, ada kelejar. Patut kita, Kak. Tadi Kak Don nih. Ini nak Kak Don nih patut. Oh, patut kan? Kak, patut. Apa nih? Cara perano. Nah, wih, bang sing itu ngatur raya. Bang Man, ai megamel aja mekejang. Nah. Lan dada bang. Dada bang. Ole, ole, ole. Pak, dek, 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 pak, duk, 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 pak, dek, dek, pak, duk, duk, dek, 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 dek. Ini, ini ya. Maksud ci gamelan engké nih. Adi di dia aja Pak Genduk di. Kemarang. Gedé aja. Ngenyek, ini ngenyek. Ngenyek dong, Bang. Dek. Nah, nah, nah. Hei, megamel, megamel, coba balik. Sekat, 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 sekat. Pas Pasti gamelané ibi bin to. Masih sanci muruk bin né. Bin asal gamelané bidan asal. Wéh, ngeling pananaknya. Né, apa ngeling? Wéh, apa ngeling? Si demen. Apa ngeling? Joget. Héi, ambu, ambu, ambu. Arunawa. Kombe. Héi, miné kibe. Tiangku. Arunawa. Kombe. Matur kusuma. Apa kusuma? Kusuma, kusuma. Suksema. Matur kusuma, gitu. Suksema. Kasama. Suksema. Swarga. Suksema. Sema. Cing, ciwi. Luk, cing. Liak, cing. Celuluk, cing. Suksema. Kusama. Suksema. Oh, sama. Suksema. Kasama. Cing, ciwi. Luk, cing. Liak, cing. Celuluk, cing. Suksema. Kusama. Suksema. Wah, wah. Cing, ciwi. Luk, cing. Liak, cing. Celuluk, cing. Nah, apa né saing? Terus saing-saing ké bungut né. Suksema. Sukama. Suksema. Ser sama deh. Cing, cing. Celuluk, cing. Iya, cing. Celuluk. Orin ada yang nguruk anak belog ada. Suksema. Sukama. Suksema. Sukarama. S U K. S U K. Dibaca suk. Suk. S M A. S M A. Dibaca sema. Sema. Suk, sema. Masuk ke sema. Oh, udah pikir. Nak mula gitu udah pikir. Ci orin bener-bener ci dingan. Enak ngatur suksema. Oh, bisa, ci. Yo, sing bisa orang. Sukamo, sukamo kéto orang. Ngatur suk. Bungut ci mana kéto di cang orang ci kéto dia. Apa orang? Ci orang-orang sukamo. Apa? Sukamo. Oh, ci cang orang cang. Orang. Apa orang cang? Ah, sukamo. Ci cang orang. Oh, bisa kéto. Ci aja dua artiné pelih né. Tadi cang orang ci pelih né. Kemudian sukamo orang. Ini orang sukamo. Ci ya dua. Apa orang cang? Sukamo. Teu bungut ci orang sukamo. Nah, berarti onyo ya pelih. Santai. Makanya mengakui kesalahan itu adalah orang yang dewasa. Makanya jangan bikin kesalahan. Mari kita bikin masalah. Adanya pang lebih dewasa. Tepuk tangan masih, Kak. Jani raga nak orin ngibur. Ngibur ibi di Betara Suwung masolah apa pertiwi. Mani ada prembon. Prembon ben buan ada duit. Apa? Asancang anu metempat-tempat ya sancang sing. Si bin puan bo pragat na bin mani kan. Oh, bin mani pada. Mani ada. 4 hari dong. Sesuunan pangkal. Oh, gitu. Ajan. Pong nang, pong nang, nang, pong nang, nang, pong nang, nang, pong nang. Ngoyo malu cikal ngudiang nih. Orang makan. Bong. Eh, barong bangkal, do sing. Kéngkén. Oh, do sing barong bangkal. Apa? Barong nong nong kling ada. Barong kedingkling ada nih, barong kedingkling ada. Nyabarin sejak apa? Eh, lu liwat, liwat. Ini tenget aspal. Oh, lu liwat macam-macam, orang. Nah, ayo dong singkir sini. Jani ngayah. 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 Ai, pementasan jani pang sing patuh, mani prémbon, jani prémbon, cari lén gaé. Lén gaé. Oh, main jalan. Ayo, ayo, ayo. Iya. Ri kraman Ida, lumampah marikanang jagat.